Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no niam Nyiaj Pov yuav rov qab coj nej mus kawm txog kev ua fawm kib, seb ua li cas rau li cas nej thiaj tau paub. Nej ua siab ntev saib thaum pib rau thaum xaus nej thiaj li kawm tau nej tsoom phooj ywg. Yog thaum saib tag lawm thov nej nias tsa tes thiab nias tiv tam lossis subscribe rau niam Nyiaj Pov thiab. Peb sib cog mus saib seb ua li cas nawb. Cov phooj ywg na, ntawm no yog qij kib os. Hais rau me ntxhais, nej kib ces nej rau ib qho nab tas me me rau na, ces tau kom nws dub dub tso thiab. Nab tas mas koj muab pab mam rab diav no ib diav xwb os, kuv coj nej los qeeb zog lawm kuv twb rau ua ntej kuv mam nco txog na. Ces nej rau pab mam rab diav no ib diav coj los ua cov xim xwb, ces nej muab cov qij kib kib ua ntej ces ib me pliag ces kom cov qij daj tsawv ces nej rau kiag ib diav li no rau na. Ces nej yuav tsum cia kom nws dub dub tag siab li os. Cov nab tas mas koj yeej tsis tas yuav, yuav nws kom nws qab zib rau koj li na. Koj tsuas yog coj ib nyuag diav no coj los ua cov xim no rau hauv no xwb os. Ces koj muab nws kib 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 kom nws kub hnyiab kiag ces nws ua cov xim lawm xwb ces koj mam li muab nab tas tiag tiag los rau rau na. Ces qhov no ces txhais tau tias yog cov keeb os. Ces nws yuav tsum dub npaum li no mas nws thiaj li, koj cov fawm thiaj yuav daj tau na. Saib os, peb cov niam tsev nyiam nyiam ua noj ua haus na. Kib kom nws dub dub li no koj txhob ntshai nws kub hnyiab li os. Koj yeej muab nws ua kiag cov xim los zas koj cov fawm lawm xwb ces koj txhob ntshai nws kub hnyiab li na. Dub li no ces laib luv luv. Rau rau me ntxhais. Tab sis txav deb deb na. Tsis ntshai li os, muab rau meb rau. Koj ntshai tsi? Ces thaum zoo li no ces nws ua kiag cov kua xim lawm os. Ces nws yeej dub npaum li no mas thiaj zas tau koj cov fawm ntawd daj na. Me ntxhais, peb muab tais kua nab tas hauv tub yim no rau meb pas. Muab hawj nab xev iab thiab os. Peb kev ua fawm kib ces tsis rau dab tsi li os, tsuas yog rau ib hwj, rau kiag hwj me kij xwb na, thiab rau me ntsis peeb nua thiab nab tas xwb. Ces thiab no ces yuav tsum muab ib co kua nab tas uas yus yeej nyoj tau lawm los laib mas, yog tsis tau nyoj no los muab kiag cov nab tas xwb kuj laib. Coj los nchuav kiag rau hauv no ces nws qab zib heev los tim no na. Ces koj mam muab hwj no, cov loj los tau, cov me no los tau. Ces muab hwj me kij no xwb na. Tseem ceeb tiag ces yog hwj me kij no xwb os, hwj ua tau nws no thiaj qab na. No tsis tsaus ntuj os, ntuj los los mag tsis tsaus ntuj os, ib ntsis saib puas qab tsis qab mam rau ntxiv. Lub sij hawm no no ces koj yeej muab cov fawm tsau dej kom zoo nkauj li no lawm no. Peb nyob pem toj siab xwb ces peb siv qhov cub xwb ces peb ua li npab noj ua xwb na. Ces koj muab cov fawm tsau dej li no lawm, ces thaum koj pom tau tias tsau tau muag muag li no lawm no ces koj tsis txhob muab nws hlab nws ntev os. Lub sij hawm no ces cov dej npau npau lawm na. Cov dej npau npau lawm ces peb yuav muab cov fawm coj mus tso rau. Yog thaum twg cov dej npau npau li no lawm no ces peb muab fawm mus tso rau na. Me ntxhais nqa los, tsuab kiag cov ntau ntau, tsuab kiag ntau ob txhais tes tsuab, ob txhais tes mas. Muab kiag ntau ntau kom nws txhob poob xwb. Muab kiag ntau ntawm. Koj los tso rau, maj mam tso na. Ces muab tso li no, muab kom tag nrho los. Ces muab cov fawm tso rau lawm na, lub sij hawm no na. Tsaus ntuj heev. Cia niam me ua, koj los do, koj do. Tam sim no ces tsuab tag nrho cov fawm rau hauv no na. Do do mas do kom thawv thawv puag hauv ntawd. Ces thib no ces cov fawm daj lawm os yom, nej pom tau tias cov fawm daj lawm puas yog tam sim no na. Tsis tas koj yuav rau xim li os cov niam tsev os. Koj cia li ua li kuv qhia no xwb ces cov fawm yeej daj daj zoo nkauj li na. Li no ne yom, ces nej yeej pom tau tias cov fawm daj heev li lawm tiag. Ib pliag kuv muab tsaws mus rau qhov pom kev zog kom nej ho pom. Tam sim no mas nej tsis tau pom zoo rau qhov tias kuv lub tsev tsis tsaus ntuj na. Ces nej muab rau li lub sij hawm uas nej hlab tias nej yuav ua kua los ntse ntawd na, ib yam li nej hlab fawm tiag. Ces nej muab rau kom nej xuas kom nws zoo noj yom. Ces lub sij hawm no ces nej pom tau tias nws daj heev li lawm puas yog? Kuv twb muab tsaws los rau ntawm qhov pom kev lawm. Li no xwb ces tau lawm ces nej muab coj mus, nej muab cov no npo mus ces nej tseg cov kua nws nyob nws no ces lwm zaus ces nej rau nab tas lawm xwb. Ces nej tsis laib ua nws cov keeb cov xim no lawm na cov niam tsev na. Cov niam tsev na, lub sij hawm uas peb muab nws npo tawm hauv lub yias los li koj tau kuv qhia nej lawm yom. Ces nej yuav tsum coj nws los rau txiv ntoo tshuab li no. Rau txiv ntoo tshuab li no kom nws txias txias thiab nws tsis txhob sib nplaum lawm no ces nej mam li ho muab coj los coj los rau ntiaj qab na. Ua niam txiv ces sawv ntxov ces wb yeej ua hauj lwm li no ib tag kis ib tag kis li os. Ua dai ci ntses ci lub xeb, ua txhua tsav txhua yam li thiab na. Peb Hmoob txoj kev khwv ces nws yog ib tug niam tsev lawm ces nws tsis khwv ces tej me nyuam yuav ntshai luag thiab. Ces koj txawm yuav nkaus npaum li cas los koj yuav tau khwv zoo li no na. No mas wb yeej txawj lub kis tua rau pem los, ces kom nws tshuab cov fawm no kom txhob sib lo txhob sib nplaum. Txog ntawd ces kom nws txias txias, koj mam li muab coj los rau yom. Peb yog peb nyob nram teb nroog mas peb yuav tau yuav lub hmab leej tes os, tiam sis peb nyob pem toj siab xwb ces peb tsis muaj lub hmab leej tes ces peb yuav tau siv cov hmab yas li no los mus do thiaj li tsis lo lo yus tes thiab thiaj tsis kub thiab no. Kuv vam thiab cia siab tias nej peb cov niam tsev sawv daws yuav kawm thiab yuav cim tau tej kuv qhia no rau nej yom, coj mus ua rau nej tej me tub me nyuam noj lossis lub sij hawm yus txom nyem tej ntawd yus ho tau ua muag rau tej teb thiab. Me ntxhais nqa lub kis cua ntawd los ze zog kom nws txias zoo zog. Koj tuav lub kis cua kom ze zog kom nws. Sij hawm no ces koj pom tau tias nws txias lawm yom. Nws txias me ntsis lawm ces koj xav noj txiv laus hu xeeb rau los ib txhia mas lawv nyiam noj txiv laus hu xeeb tuav mos mos coj los nphoo rau, ib txhia kuj nyiam muab kua txob qhuav tej ntawd tuav mos mos coj los nphoo rau los kuj qab ib yam na. Ho koj txawm, koj ua ib co es kua nab phiaj es tuav kua txob qhuav thiab qij tej ntawd ua kua rau nab tas tej ntawd rau coj los ntse noj los kuj qab ib yam, tab sis no ces peb ua mog rau ntawm tej kiab tej khw xwb ces lawv muaj muaj me tub me nyuam me ces lawv noj tsis lab yom, ces peb yuav tsum ua no ces rau thiaj los xwb no. Muab tsoov mas, koj coj pes tsoov ntawd. Txog kuv hu tuaj los. Ces peb yuav tsum muab cov txwj los li no coj los tso rau li no yom. Ces peb muab do li no ces no peb muab ntim rau ib lub tais ib lub tais ces yog tias leej twg nyiam noj no los lawv kuj tuaj pab yus yuav. Tiam sis cov no ces yus ua kuj tsis tau siv li ntau ntau thiab yom, ces yus yeej ua pheej yig me ntsis, tiam sis mas kuj hais zog qhov yus nyob yus tsis paub ua li yam thiab yom. Kuv coj nej los xaus li no xwb os, vam thiab cia siab tias yog nej yuav cim thiab nco tau kuv es tej lus qhia rau nej ntawm nej yuav coj mus ua tau rau nej tej me tub me nyuam lossis hauv nej tej kiab tej khw na cov niam tsev. Es ua tsaug rau peb cov niam tsev txhua leej txhua tug uas sawv daws tseem muaj lub siab puv npo los kawm tej kuv qhia no thiab na. Vam thiab cia siab tias nej yuav pab caum kuv thiab es kuv tseem yuav qhia nej ntau ntau yam mus rau yav tom ntej na. Ua tsaug rau nej sawv daws.